chaws Doov Vaam lawm na. Zoo nkauj hov. Teb chaws no mas npaum nkaus li cov kws Suav cab cab hu Suav teb chaws, twb tsis yog tag tag yog cab lawm mas txhaj li zoo nkauj na. Cov no mas koj thaij dluab twb tsis zoo nkauj mas koj tuaj saib. Yog, ho mas thaij puas tsis taag na. Thaij puas tsis taag. Kwv tij pov, zoo saib tab sis tsis zoo nyob xwb. Zoo saib kuj tsis zoo nyob na, ncu ntsoov no. Cov no yog kuv tuaj nyob rooj teb no, tsis yog tuaj ua laag los yog tuaj nyob li no es tuaj nyob tsev no no ntshe ob peb hnub mej tuaj saib kuv tuav qhov sab tim lub tsev. Cov Hmoob no puab kuj yeej nyob tau kawg hos. Kuv ua li cov movie Meskas, puab muaj tej tus Meskas laus es nyob lub tsev cov tuag zaum saum lub sofa, cov tuag saum lub sofa, ces cov pob txha nyob saum lub sofa ca xwb os. Teb chaws no mas zoo nkauj tag tag lauj, npaum nkaus li kws tiab cas li hos. Puab tej tus ntsa yeej thaiv lub tsev, puab muab pob zeb txhim. Puab cov thaiv xuas pob zeb thaiv tsev ho yog Hmoob xwb mas. Kuv pum puab thaij puab xuas kaum tso puab lub kawm mus aub xwb hos. Puab muab tsoo tas puab aub lus, tsoo tas aub lus xwb. Tus no, tus kuv niam pum, tsis yog, yog lub ho na, nyob ntsaag no tej dlaag na. Lub kws ob nam txiv Hmoob tuaj loob phem sau tuaj thaub noog, tuaj puag tsi teb chaws Amelikas tuaj saib lub tsev hav nkoos xwb. Ib tug thaub laug laug mus yug me es nyob saum lub tsev ob nam txiv Hmoob tuaj Amelikas tuaj saib. Nyob rau ntug dlej, dlej dlaag ntsaag, nyob ntug dlej kag tuaj yug me es ntsaag, ob nam txiv Hmoob Amelikas tuaj saib. Nws tseem tuaj loob ob zaj phem saum nws lub cub tsev. Thaum kws nws mus tsev ces loob zaj phem tub tub sab rau koob koob quaj ib pluag. Chỉ có người xuôi người miền Nam ấy khoái trong rất mạnh. Tej zaub no mas thaib tub tag taag los tsis ab li tej zaub no na. Na, koj tau noj na. Tab sis teb chaws no ho khov phim ab heev os. Củ cải đỏ. Trong củ cải này là để người ta Koj xav puab tuaj puab tsis nce tsoob tsoob no peb. Là riêng rồi người ta lấy cho lợn ăn. Yeej, koj xav Hmoob tuaj Hmoob tsis nce tsoob li peb. Puab nce tshaj peb ho. Puab tuaj puab nce tshaj peb ho. Peb nyob ntsoog xwb puab mas puab nyob lub npaij puab mus nce lub tsoob puas tab kws txwj pov has tib tug ua si lawm. Puab tuaj puab yog ntshai yam tsis ntshai puab nce tsoob tshaj peb hab puab. Tej los kuv paub tej los tej los tej kuam ciaj kuam xyoo kuv tsis paub kuam ciaj kuam xyoo tej hais tias kuv xyov tej neeg zoo Nyab Laj xwb. Tuaj sau saib kws, tuaj sau saib nkuj nkaum mas tsis pum tam no mej tab sis mas tuaj kag huv cov no mas kwj ha tub kawg hab na yog. Koj tias puab yuav celebrate puab cov tshij thoob plaws no. Siab cov no cov chij no muaj chij kaum ciaj kaum xua, puab yuav celebrate puab cov, puab ha kaum ciaj kaum xua li no. Tab sis kuv twb tsis thaij tsis laib tsob kag tas zoo li cas ua plaws pum tso mas. Peb twb yuav mus tshwm huab tais Hmoob lub tsev ho. Tso saum pob zeb xwb. Yeej tsis me cov Hmoob Vaaj, muaj Hmoob Vaaj lawm, Vaaj dlaab tsi Vaaj dlaab tsi no ne. Tsis paub li, muaj ntau ntau yam Vaaj li os. Tab sis yog muaj has tias peb li peb yog Vaaj Ntxhoo xwb no. Peb yog Vaaj Ntxhoo. Vaaj Ntxhoo los. Puab cov huab tais tom no, Hmoob Vaaj tom no yog mej cov Vaaj ko mas. Puas yog? Yog peb tsev txoj neeg kag na lauj. Yog mej cov kwv tij no. Yeej yog tas tas puab yog Vaj Ntxhoo no mas. Kuv twb coj cov tim Meskas lus saib puab peb zag ces twb yog Hmoob Vaj Ntxhoo. Hmoob Vaj Ntxhoo no los. Tus huab tais Hmoob no yog thaum ua yog nws yog ib tug me nyuam ntsuag tsis muaj nam tsis muaj txiv. Tsis tau txum. Yog me nyuam ntsuag ces puab coj nws tuaj ntsum zoov ces nws coj huab tais ces Hmoob mam ua kev ua no tuaj hawm nws tuaj ntshav nws. Ces nws ho nyob teb teb li. Luag ua zaj lus ntsuag tas, qab ntsuag tsis tuag ces qab ntsuag hlub caj hau, tub ntsuag tsis tuag tub ntsuag hlub caj nom caj tswv thiaj nuav mus. Tuaj saib ntxiv lub thib rau lawm no ne. Peb tuaj txug ncua lawm. Txug ncua lub nroog tsev huab tais lawm. Puab tseem tab tom nce mus saib na. Lub tab laj, lub tab laj luj kawg, tub huab tais tsev. Cov muag khoom no tes yog Hmoob coob xwb na. Maj Coo los? Qhov los? Qhov Maj Soo, qhov dlej. Mej tawm lug tom no txhob pum mej tseeb. Le kav lawm. Thaij dluab rua mej cov ntxhais xeeb ntxwv, ntxhais huab tais. Puab cov ntxhais xeeb ntxwv. Has lub npe, has lub npe le caag hab mej tas pes tsawg lawm. Tas thib plaub. Tas thib tsib. Npe hu le caag? Ntxhais. Tus tod hu Mim, mej puab le tas thib tsib. Yog puab tiv xav tas no picture no ces peb pum kawg. Thwj Suab tsis yog lawm yog? Suab Swm los? Tas puab has tas lub tsev no tau huab tais kuj yeej zoo mem toj heev hab os. Zoo mem toj heev os. Peb mus txug teb chaws Nyab Laj peb kuj muaj sij hawm lug ncig saib huab tais Zoov Looj lub tsev huab tais nuav. Huab tais Zoov Looj lub tsev nuav nwg kuj tshwm nyob rua xyoo 1800 tawm lug lawm. Raws le ntaub ntawv has tseg, nwg kuj sawv lug ua huab tais le kws ob rua peb tas. Txug lub sij hawm kws cov nom tswv Nyab Laj los yog koom sam lug kaav teb chaws, puab maam tej moog ntsug huab tais hab nom tswv Nyab Laj nyob rua nraag nroog Has Nois lawm. Lub tsev nuav feem ntau tseem yog cov cuab yeej los yog architecture xyoo 1800 tawm hov lug txug rua naj nub nuav. Puab kuj khu me ntsis me ntsis lawm hab, tab sis qhov ntau yeej tseem yog cov kws original architecture. Puab muaj ntau hoob, hoob tov txais qhua, hoob noj haus, hoob pw, hoob muaj zwm txwv. Kuj yog ib qhov chaw kws zoo saib hab zoo nkauj kawg. Yog leej twg moog txug lub teb chaws Nyab Laj kuj tsim nyog moog ncig saib lub tsev nuav. Yog lub tsev kws zoo rua peb suav dlawg moog pum has tas yog Moob tshwm hab yog Moob le teej tug, kws yeej yog tsev huab tais kws lug kaav cov Moob nyob zaaj qaum teb tag. Es kuv ntsib mej le nuav xwb, peb saib taag peb kuj ncig. Kuv muaj ob tug tub.